ADC amchaio tongwi tongnai tongkosong Tiprasa lukurokni salbrum brum jwngjal, babisa digi lama kwrwi, tei babisa digi twi kaham kwrwi, tei babisa digi chwngpherang somoi mote manya tai chwngpherang kwrwi. Oboni salbrum brumno ADC amchaini tongkosong tongnai Tiprasa lukurokni jwngjal kasawi tongo. Omo haino tabuk kaisa koktwma kasawi phaikha Tulasikor RD block bai khopjak Purbo Champasora, Poschim Champasora eba Champahawar thanani siming Champahawar hatio thanglaisu khaimani lahar, chokmini kwcharni lahar, phiyaba tabuk belai kheno jwngjal. Tabuk obo lama bisani ya, bisingni ya, bisik tamni sai phano kwbang bisi wngjak. O lama khainani hinwi haphangni bwkhaktwi waire waino swnamna hinwi phaio. Phiyaba oro o jaga malikrok jaga riyani bagwi lama swnamwi manya. Lama swnamna hin phaikheno lama badda khairio jaga malikrok. Tamogwi hinkhe borokni samung tangnani swkang borokno rang rwna nangnai. Obo hai kheno tabuk tongkosong Tiprasa lukurok khoroksa khoroknwi jaga malikrok jaga riyani bagwi tabuk tongkosong Tiprasa lukurok kwbang kwbang laisuwi tongnai tai Champahawar thanani siming romwi rwng swrwngnai hatio thangnai rok laisuwi tongmani o hatio, phiyaba tabuk lama hamya wngwi tongo. Obono swnamwi rwnani hinwi waire wai haphang phaimani, waire wai naiphaimani, waire wai swnamna hinwi naimani, phiyaba swnamwi ri manya lama jaga riyani bagwi. Oboni bagwino kwchajak tongkosong tongnai Tiprasa lukurokni kwpalo busu. Obo haino kwchajak tongkosong Tiprasarokni yakhungo borai busu, bel busu, khili hapma hai khe kwchaui tongkha tabuk, sogogwi thangya, daui bo thangya. Obo hai kheno wngwi tongo ADC amchaini Tiprasa kami amchaini tongkosong Tiprasa lukurok malkhung mothorwi tongnai tai rwng swrwng nogo thang tongnai haphangni sebuk khai tongnairok jwngjalo kwlai laijak tabuk bo yakak yakho o jwngjalni. Omo hai kheno tini koktwma thumnairok thangwi naimani yagulo tini malkhung mothornairok saui khwnarikha borokni o jwngjalni kokno. Phiyaba khapang toho tai buhuksong baksa baksa borok hinkhe bujiya, haphangno mang dos paio, haphang lama swnamwi riya, haphang twi kaham riya, haphang chwngpherang riya hinwi salbrum brumno kok silchalaio tongkosong tongnai Tiprasa lukurok baksa baksa hinkhe. Phiyaba baksa baksa obono uansugwi naiyani bagwino haphangno dosio. Phiyaba haphang le nono mankha hinkhe khairina bagwino chaitogwi tongo. Phiyaba yang babisa digio jaga malikrok bising bising rang sanwi tongo, rang riya hinkhe ani jaga riya, tai ang lama riya hinwi kokrok salai tongo. Obono hinkhe le chini Tiprasa tongkosong lukurok abono rutugwi naiyani bagwino haphangno dosi laio. Phiyaba haphangno sob somoi jagano dosina kokya khapang taho tai buhuksong. Kaming amchaini lamarok omo hai khe lama kotorrok khe swnamwi jakha hinkhe ba belai se kaham. Yang chini Tiprasa rok hinkhe tamoni bagwi jaga kisa misa sakni kwlai tongkha hinkhe no omo hai khe jaga riya tai khoroksa jaga riyani bagwino kwbangma Tiprasa lukurok dera koro wngwi tongbaio. O lamani bagwino wngwi tongbaio Tiprasa hamkrai wngya. Phiyaba sakni Tiprasa amchaini lamano rinani thangkha hinkhe sakni jaga kwlai hwnwi rang sanlaio. Oboni bagwino khoroksani bagwi 100 jona hamkrai wngya Tiprasa kami amchaio. Tamogwi hinkhe Tiprasarok belai kheno hinsa kwbang, Tiprasarok belai kheno rangni lubi, oboni bagwino Tiprasa kami amchaini lamarok wngya. Ani jaga kwlaikha hinkhe ang jagani rang maya khe lama riya hinmani bagwino jwngjalo wnglaijak. Auto chaloknai hinkhe chwng to bohut kosto wng tongkha gari chaloknani. Chini wngkorok lamani bagwi rogo chwng koyek bar sai naimani bui wngkolaiya ta, jaga malik rok wngkoya phung borok boro rang maya wngwi borok jaga wngkorok riya wng phung lama rok mane borok koyek bar kam ekta mo kaham khainani bagwi wngkoi naikha hwnkhe borok wngko phung borok bada ri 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 phung bada rimani pore rogo chwng gari rok to chini onek problem phaio chwng mane bosoro dui tin bar chwng onek gari ni wngkorok onek kisu manwi rok pathokna nango. Epore khai bui je jara passenger kanai rok bo borok bo hino mo lamani bagwi chwng khub kosto wng tongo hinwi. Hwnkhe je lama riya, jaga malik rok lama riya hwnmani, o je lama kwchar je suja to abo to government ni, abo khe tangwi khaijak na hai ma tong je o kinar kinar se kubuni borok ni jaga wngna abo to. Hwnkhe o je kwchar ni abo khe tangwi khaijak na abo nini uansukma tei bo hai ma tong. Abo to ang aswk saimaya abo ang to mo area ni ang to yang Sipaiwar ni si. Hwnkhe jaga rok to sam sam ni kwlai ang aswk saimaya bwla mo to. Problem to chini gari chalokna bagwi problem wngo ta. Bwswk bisi romwi nwng yang tei laisui tong? Iko yang tei laisuma to baluk, ban balukjak no. Haphano ang gari chalokma hai 3 bosor wngkha ta, omo lama tei 3 bosoro kunu lama agina haino agina hai. Tam ma tong ayang kwchar kwcharo khe lama hamya, phiya ba ayang tei kisa di khe lama kaham. Bole ang bo tamni bagwi aswk ati wngkha, ang bo sasuk maya, to phano mo lama rok khai belai no problem khaio ta. Hwnkhe nwng mungsa swk government rok thani kunu kok kwchana da muchungo lama ni twi? Aw, ani kok kwchana muchungma khai kha tei ta mo lama jahate dakti dakti khai thik rok khai khai ba sao man kok ta. Mo block bo under sai da man? Mo block khai Tulasipur under. Nini kami? Kami hwnkhe ani iko Usrambari. Nini mung? Ani mung khe Jikesh Debbarma.